Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Pulit ke East Giant Hills District, Marsin Sdang Snem Thymmai, kilayo Jingkurup yo Drok, na way barjela. Katkom ke Jingkurup walayo no Superintendent of Police ke East Giant Hills District, Ugiri Prasad, long bahadian ke Jingyo Jingtip ke Batikana, wa way ubrio, yo bala tip kerteng Afjal Hussein Barbuya, laipu Snem Karata, wana ke jala Assam, ukit yung mar bian ha kakali ka baunia, kabri kakali kamay, kabadan yung registration number ML not san Q, iwe hinyo not R, da ka jingtmu wanwan na silshar siya klirian, kipulit haringkat kakanhun ke Anti-Narcotic Task Force, da ka jingyalam ubi bata chargi MPS DPS crime, kilapalong ka jing upstrip hasurok ba NH6. Hakapor kumba saw shiteng min stem, kipulit kilabat ya ketika kali, bat ha kajing khanra lalap yu Drok heroin, nakaway ka plastic ka bayong, ubadan ya kajing kaya ka ba, henrio saw lai 0.prawe gram. Kumta kipulit kila kiamno, yaw tayo barjela, bat kila pendung da ka ejahar hathanat klirian, bat kajing taoket banwa di kiway bat kibadan kati, karang yad siya kaman. Nakaliang umintri rang ba kajela ukondet ki sangma, ulai ke Jingkurup Show Director General of Police ke Jilla Dr. LR Bishnoi, bat ki Pulit ke Jilla nakabenta ke Jingjob ke Sdang jong Snem arajar at pusaw. Ulang ba ke Jingtre shitom jongki kalaya lam yaki ban yok kurup yo Drok oba shongdor hadu henrio Klur tingka na we unong kayi Drok haringkat ke kali na kli riat lingba ki Pulit ke East Giant Hills. Shu ulang da ka bayad ha uni Snem Thymmai ka Jingkut jingmut jongki ban ya kun persya yo Drok kanam kelon.